Club Junta, building better Africa. 20 November mchaka chino cha 2025, tikusuntha ndithu, madera ochuluka alandira mvula. Kwanuko zikuyenda bwanji? Ine ndi Moses Makawa, tikugwira ntchito madzulo ano ndi mzathu Kalista Kamwendo, ndipo timati tikambirane nkhani imene ndithu ndiyofunika kwambiri. Nkhani imeneyi tinayipanga skip, sitimafuna kuti tiyankhule. Idachitika Lolemba, part of it, pamene mtsogoleri wakale wa dziko lino amenewa ndi Dr Lazarus Chakwera anabwera ndithu kuyitana atolankhani kuti ayi, munthu ne ndikuyamba tsopano kuti nditulukire, ndiyankhulepo zina mwa zimene zikuyenera kuti nditayankhula. Iwo adafotokozako magawo angapo mukulankhula kwawo, ndipo china chimene tidagwira nchakuti alankhulana ndi mtsogoleri wa dziko lino, Professor Arthur Peter Mutharika, kuti akulowera ku Tanzania, kumene ndithu bungwe la Commonwealth linawasankha iwowo kuti akakhale nkhala pakati ya pa kusamvana kumene kukuchitika mdziko la Tanzania ndi aneba kumeneko. Ya kumeneku, malingana ndi mmene tikutsatira nkhani, nzakuti mwezi wa Oktoba kudali ndithu chisankho mwezi wathawu, ngati mmenenso tinachitira ife kusankha mtsogoleri wa dziko ndi ena onse. Ndipo kumeneku zikuoneka kuti kusamvana kulipo ndithu, malingana ndi kuti amayi amene akupitirirabe kulamulira mdzikolo, ena mwa iwo sadakondwere nawo. Ya ndiye kudali zipolowe, anthu kuchita ndithu zionetsero, mpaka nakuti zambiri zinachitika, miyoyo yoposera 700 kumeneko ndimene inatayika. So pano kwathu kuno zimenezo sizinachitike. Pa nthawi yachisankho china chilichonse chayenda bwinobwino. Ndiyesa nchifukwa chake bungwe la Commonwealth linawunikira kuti mmene zayendera ku Malawi, bwanji awa amene ndithu anali mtsogoleri wakale apite kumeneko akakhazikitse bwinobwino mtendere? Ndi chimene chati dzidzimusa ife nchakuti bungwe lomenyera ufulu wa anthu mdziko la Tanzanialo lotchedwa Sauti ya wa Tanzania lakana ganizo la bungwe la Commonwealth loti Chakwera akhale nkhalapakati othetsa kusamvana komwe kulipo mdzikolo, makamaka potsatira zipolowe zomwe zaphetsa anthu opitirira 700. Ndipo kuonjezera, bungweli lati sangalola Chakwera ngati nkhalapakati chifukwa pomwe amalamulira dziko la Malawi akuti kunali ziphuphu zochuluka, mavuto akayendetsedwe kaboma komanso mikangano, zina mwa zimene zachitika kuti iwo sangalandiridwe kumeneko. Atakuwunikira nkhani ngati zimenezo, timafuna titawunika kuti kodi anzathu anebawa achita zolondola kubweza mtsogoleri wa dziko lino wakale kuti ayi, ameneyi asakhale nawo pa zokambirana zobweretsa mtendere mdzikomo? Achita zolondola? Timafuna titamva maganizo anu pa zomwe zachitikazi ndi mangano chotani. So ochuluka ayambapo kuimba foni, ndipo foni yanu tikhale tikulandira tsopano, maganizo anu kuti kodi inuyo mwayitsatira bwanji nkhani? Mwaswera bwanji? Ndaswera bwino, kainu? Ayi, ndaswera. Tikhale kuti takulandirani kwambiri. Zikomo, zikomo. Timve mawu anu achidule, aliyense akhale ndi mphindi 2 mpulogalamu ino. Amaseko, tayamba ndinu poti mwayambirira kuyimba. Mukutsatira nkhani iyi? Nkhani sindili ku nyumba. Simuli ku Dakali ya dakali koyenda, situonera. Kapena muonere kaye titayamba? Ayi, ayiso kulibe, tiuzeni. Chabwino. Ndiye kuti ndiye ndi ayitali, ndiye kundivuta kuti tiyambe. Munena kwa mutuwo kumene ifune kuthera. Timafuna titsatire nkhani makamaka mdziko lija la Tanzania, kumene mtsogoleri wakale wa dziko lino anapita kumeneko paja pamande. Anati ayi, ayimbirana ndi aMutharika kuti ayi, munthu ine ndayitanidwa, ndiye ndimati ndikudziwiseni kuti ndilowera ku Tanzania. Kumeneko kuli zokambirana kuti kukhale bata kumeneko. Anthu ena apita ndi miyoyo yawo, makamaka pa nkhani ya imfa imene yachitika, anthu 700 about. Chifukwa cha zipolowe, kusagwirizana ndi zimene zimachitika pa zisankho, kuti anthu sadakondwe ndiwo amene adasankhidwa. So Commonwealth ndi bungwe limene limayang'anira maiko amene ndithu pa dziko lonse amene ali pansi anakhalapo pansi pa ulamuliro wa British. Amaona kuti aya aChakwera ndi chitsanzo chachikulu kuti akhoza kupita kukakhazikitsa mtendere. Komatu lero likuoneka kuti malipoti amene akuoneka ndionena kuti aChakwera kumene kusanalandiridwe, kapena kuti sakuyenera kukhala nawo ngati nkhala pakati, akuti kunoko nthawi imene wanali ngati president zinthu zambiri sizimayenda bwino, ndiye kumeneko sangaloledwe. Timafuna tione kuti anzathu anebawa aku Tanzania sakutha kuona mmene ife takhalira ndi mtendere mdziko muno, kapena inuyo mukuzitsatira bwanji, Maseko? Ah, zikomo kwambiri. Ah, ndimakhulupirira kuti mu Afirika, ngakhale maiko akutaliwo, amaona chimene dziko likuchita ndi mtsogoleri wawo. Ya, kukanidwa kumene akanidwa aChakwera ku Tanzania ndi chitsanzo kwa anthu amene amatsatira ngati mtsogoleri wa dziko lino, koma awakana ku Tanzania pa zifukwa zingapo. One, Mmalawi muno mmachitika zinthu zosayenera, ndipo aChakwera ali president amakhala chete, kapena tigwiritse Chichewa, tigwiritse ntchito mawu awa aChichewa onena kuti mawu amene anayankhula kundanamiwa atakakumana ndi apolisi a Malawi Defense Force, mkumano umene udali ku Blantyre, adanena kuti mayi Yolamu, pa zimene zikuchitika m'Malawi muno kwa anyamata adzikwanji kapena kulepheretsa ma demo, inuyo mukuyang'ana kumbali, koma ona kokha mukutani, mukuona. Chimodzimodzinso aChakwera anali mtsogoleri wa china chilichonse cha muno m'Malawi, ndipo nawonso amatenga gawo loyang'ananso kumbali ngati sakulamulira anthu kapena ngati aku iwo ajawo. Ndingonena kuti amakonda nyama zakutchire, zimene zoti munthu wapha nyama amangidwe, akakhale ndende zaka ndi zaka, akunzunzidwa kundendeko. Koma tsopano teni munthu mnzake kutenga chikwanje kantema ali ku Nigeria mwachitsanzo, adatero kuti pobwera ineyo kumenekoko ndidzapeze ripoti pa tebulo panga kuli anduna aja anatuzanso ku MP kuLilongwe komweko. Ndiye zimene zikuchi zimachitika m'Malawi muno, mayiko onse a dziko lapansi amatero, ngakhale kuja adabwera ku Botswana kuti inu adzavomerezeni ngati anthu sakukutanini, kodi sakukufunani, ngavomerezeni, kakhaleni basi, ngati mmene adachitira Peter Mutharika 2020, kuvomereza kuti ah, chabwino, awina, dziko ndiliti ndi limeneli. Amalawiso tidaona tokha kuti kodi izizi zimene achita aChakwera nzija amachita aMutharika zija zabwino nziti? Tidaona kuti zimene amachita apita ndiye zabwino, chifukwa chakenso lero apita ali pali ali pamene. Ndiye kukanidwa kwa aChakwera ku Tanzania, ndipo anthu amenewa congratulate maTanzania onse kumeneko, chifukwa munthuyu adalephera kuyendetsa dziko. Amayendetsa dziko ngati banja kapena ngati family kwawo kumene iwo anabadwira, zoti m'Malawi muno munali anthu 22 miliyoni amene amayang'ana iwowo ngati kuti amene adzitisamalira, samalola zimenezo. Ndiye maTanzania pamene akana, kapena kuti a Commonwealth posankha aChakwera, iwo khawo mmaonekedwe ankona ngati aChakwera nga ali nkuthekera koti akhoza kukakhazikitsa mtendere. Koma taonani, ngakhale ifeyo samalawi adatipatsanso kapena amene aja Samia Suluhu muno, mutakhala kuti mwina pali zina zake zoti iye ujaya abwere kuno, amutumesa Commonwealth abwere muno, adzakhale ngati kuti mwina akhale nawo ngati mkhala pakati, ngati mmene anachitira iwowo aChakwera, ifenso muno tidzakana kuti aa, iwe kwanu kwatha wanthu, sudachitepo china chilichonse, tiye bwere. Chifukwa chake kumene ku maTanzania aonaonera kuti no, yawa ngosafunikira, kuti ife ngati amakanika kuyanjanitsa anyamata adzikwanja, anyamata adzikwanja wetu samakwana 1 miliyoni, ngati amakanika kwauzonena kuti inu yaChakwera tayankhulanipo, adatero nena kuti aa, inetu si wa polisi kuti nkhoza ukamanga munthu kapena olamula, sindine, ankati sindine jeno oti nkhoza olamula kuti kamangeni uche. Mawu amene aja ndi amene adakwiyitsanso anthu a dziko lapansi, ngakhala mayiko ena. Lero timakamba za ku Tanzania, ine ndiona kuti anthu amene aku Tanzania awo akhoza moti achita bwino zedi. Ineyo nthenso pamenepo kuti wena mwina apereke ndamanga kwa aChakwera ngolephera, ngakhala atati adzatulukenso sizidzatheka lino la Malawi amene aja adzakhalanso president. Zikomo kwambiri. Usiku wopambana, Maseko. Zikomo. Amene ndi Kaswera, tatalikira ndi TV, kumveka phokoso bana. Okay, chabwino, nkoza. Ya, zikomo. Tafika kuti madzulo ano? Kuno ndi ku Nkhata Bay, ku Chintheche. Kuchintheche, Nkhata Bay. Bambo ndani paja? Pano mukulankhula ndi bambo a Radison Phiri wa Chiyawo. Well, aphiri, timati mwa shoba bwinobwino kuti timvane pano. Zimene zachitikazi inuyo mukuziunikira bwanji? Anzathu aku Tanzania awa, sikutinyozera mtsogoleri kumeneko? Mmene mukuonera, nanga si anapita kuti ayi, zimene zili kumeneko akhale nkhala pakati, koma kuti simukhala nawo kumeneko kuti kaunikira zimene mmachita, koma kumalawi kuno sikunafetu munthu aliyense pa nkhani ya chisankho. Mukuzilandira bwanji? Ngati lero a Radison Phiri kunoko, of course, ndachilandira ndithu osakhala bwino, choti ngati dziko zopasa manyazi, luso choti mwina pake chosakhala bwino nunecho ngati dziko. Komano mwina kunena kwanga nkunena kuti mmene atenera abongo timijira ku Tanzania, tisauzo ku Tanzania, kunena kuti asifuna Chakwera malingana ndi amene amayendesera dziko nthawi imene amalamulira ngati mtsogoleri wa dziko lawo lamelo ku Malawi. Achitika zinthu zochuluka amene afotokozamu kuti katangale, ziphuphu, komanso mwina makhala mikangano yosiyanasiyana, angati mwina mwaokhaokha ndi kuwukirana panthu zoti mtsogoleri alimo, komano kusekera kuti mwina ngatiye mtsogoleri mamukanika kuti mwina akhale ngati mwina akutapo kenakake ngati mtsogoleri wa dziko. Ndi zinthu zoti anthu ngati ya Malawi tiyenera kuti tiphunzire, tidziwe kuti zimene mwina Amalawi amanena koma zili bwino, kuona ndola zili bwino, apasukaba kutsirizira chifukwa choti Amalawi ngati Amalawi samadziwa kuti mmene Amalawi akudandauliramo ndikuti so dziko lonse lapansi likulani likumvetsera. Tapezeka kuti ngati Commonwealth yasankha kuti aya akakhale nkhala pakati ku Tanzania okhazikitsa bata, Tanzania ndikukana, which is amaona mmene iwowo amayendesera boma, ndikuti zimene amadandaula Malawi zinali zoona kuti abwanawo ndikuti samayendesa bwino. Zotheka kuti mwina iwowo ziganizo zimene amapanga amazipanga mochedwa, mwina sopena pake kunyanyaza kumene mwina anena maganizo ena amene achoka kumenewa, komano tichifunikire kuti iwowo kuchokera kunali kovuta kuti mwina angayendese dziko. Ndena aonanso kuti ngati munthu amakanika kuyendesa dziko, amayendesa kuyendesa bwinobwino ku dziko lawo, kuli bwanji kuti abwere kunoku sazapangena kalikonse? Mwina amene alipo kalewo amene abwera kunoku kuzatithandizira zazitizapitira omwewo achakwera wagwirire. Komano ngati ife ngati dziko tiyenera kukhala mwina ayinanise kuti mwina tikhale ophunzidwa, komanso zomvetsa chisoni bwinobwino nda kuti amene timamutenga mtsogoleri komanso akumakhala m'malingaliro awo kuti mwina 2030 adzakhale mtsogoleri, kumakanidwa, ndiye kumazifunsa kuti pamene popo Amalawi angadzapitenso kukavotera munthu amene aoneka kuti anasokoneza eni mayiko okhala ngati mayiko otizungulira, komanso mwina within the world akumukana kotekeranso kuzatilamulira? Tiyenera ngati ineyo ndilibe ophunzidwa komanso ozifunsa komanso kupereka mwayi ngati kwa Chakwera ndiwonse mwina ali mbali ya Chakwera kuti azikonze ngati akufuna kuti mwina anthu azakhale ngati mwina akuadalira konse ngati akuti akuwakana, ndikuti semene kunonso kumalawi kunoko kukhala chimodzi kuti kuti 2030 sizakhulupirira toitirati kuti dziko linakusana endese ine maganizo omweyo kuti zimene amadandaula Malawi mpaka tsopano zikutsirizira ivi ndikuona kuti konse kumene angaita lini zichitika zimodzimodzi, which means ayenera iwowo kuti kuzisasula ndi kuti kuzipanga ndithu olungama, olondola bwinobwino kuti zawo zikathekere ngati mtsogoleri. Yeah, tiyamikire kumvana nonso maganizo anu, but still ndikumaganiza kuti ku mbali ya dziko lino sitinaluze aliyense chifukwa cha chisankho. Zikumafanana bwanji ndi nkhani za ulamuliro komanso ndi nkhani za chisankho? Fa ku Tanzania nkhani yake ndi ya chisankho, pambali pa zimene wafotokoza sindikuzionabe kuti zikulumikizana bwanji. Why are you standing kuti achakwera samafunikira kuti akakhale nawo kumeneko? Okay, ine ndikulankhula izi chifukwa choti chani, kunoko ku Malawi kwachitika zisankho mapompano. Mmene kwachitika zisankho mapompano, zisankhozi zachitika, of course tingaloweza ngati zachitika mabata kuno ngati ku Malawi. Komano zisanachitike akudandaula na mtindi wa Malawi from Chitipa to Nsanje, Likoma Island to Nkhotakota, anthu amadandaula. Even kumene kumaoneka kuti mwina kunali chipani cholamula, kusimeka chipani cholamula cha mtindiko, anthu amadandaula ndi ulamuliro wa Dr. Lazarus Chakwera, okay? Ndiye kudandaula kwathu kuchako zimene zimaoneseratu kuti zimene akudandaula anthu pa ground zikuchitikadi, anthu akudandaula zoona. Komano iwowo ngati mtsogoleri wa dziko samatha mwina kupanga dola letu lomwina kupanga attend ndi zimene Amalawi akutani, akufuna kuti zichitike, olo zimene zikuchitika kuti sizili bwino kumbali ya Amalawi. Iwowo amanyalanyaza, okay? Ndiye kunyalanyaza kwawo kwatengeranso anthu amene ali around ifeya kuti vera possible kuti munthu uyu amanyalanyaza. Ndiye panopa kumutenga ngati akakhale mkhala pakati ngati wa Commonwealth ku Tanzania kuti akakhazikitse bata, ngatamakanika kwawo, which means ngatamakanika kwawo ukuphunzira sa chimodzimodzi koza atchulamu mkatima unena kuti nthawi yawo kunali ziphuphu, two kunali ngati like katangale komanso kunyalanyaza. Zimene zonso anthu aku Tanzania azipanga ngati kopera kuti munthu akabwera kunoko kukakhazikitsa bata, zikuzatheka kuti sizakhala zachiwiri zilungamo zakamuchinyeko ngati imene amfanira kwawo ku Malawi. Chabwino. Ehe, ine ndikuganiza motero. Tathokoza kumva maganizo anu mano Robson Phiri kuchokera ku Nkhata Bay. Ya, kuno ku Nkhata Bay, ku Nkhata Bay Chinseche. Thank you so much, mukhale ndi usiku wabwino. Inonso takuyamikani kumeneko. Zikomo. Mukupitirira kumvera program imene ya Chidzulo ndi maganizo a inu ngati nzika. Kunoko sikunafe munthu mwina kapena mwina sinaone bwino pa nkhani imeneyi ya chisankho, koma ku Tanzania about 700 people amenewo ndithu atisiya chifukwa cha zachisankho. Commonwealth yasankha Chakwera kuti tabwerani kuno muthandizire kupereka kukhala nkhala pakati kuti anthu kuno kwamvane, kwanu kuzidayenda bwanji mamva. Ndizikuoneka kuti kumeneko bungwe la kumenekoko, osati boma loya koma bungwe la ku Tanzania limenelo, akuti yayi, amene kunoko asakhaleko, asakhale nawo pa zokambira nazo, matchula za ziphuphu, matchula za katangale, tikukamba za zimene za makangano. Mukumaziona kuti anzathu ku Tanzania ku atilemekeza? Ndimafuna timve ndithu kuchokera kwa inu ngati nzika. Mwaswera bwanji madzulo ano? Taswera, maswera bwanji wawa? Ayi, ndaswera. Mr Madera? Exactly, Mr Madera from Kasungu. From Kasungu. No, you've got your 2 minutes. Mukutsatira program kapena simukuonera? Programu lutayitsatira ndithu, Mr. Thank you so much. Inu nanunso muli ndi mwayi lero ku Kasungu kwakuti mmene zayichitikiramo, inuyo mwazitsatira bwanji? What's your reaction? Tikhoza kuti ngati dziko ndife anthu amanyazi kwambiri. Mwafikira pamene Kwa chinthuchi chinali cha tonse. Nkuja amapita uja amakayimirira tonse. Kuona a Tanzania akulemba chibaluwa chawo kuchiponya pa air ngati pamene paja, ngati dziko tachita manyazi. Zimene zizi zikaliphunzira kuchipani kuja, chipani chawo cha iwowo cha Malawi Congress Party, chifukwa oyipa si waja Chakwera ayi, koma anthu amene anazungulira, chifukwa zonse zimachitika zija zimachitika chifukwa cha anthu wazungulira. Akwena aphunzirepo kena kake. Akwena aphunzire kena kake. Tikatsana piteso kumasankho, sitingadulire malire kuti sangazalamulirenso ayi, komano angophunzirapo kena kake kuti chabwino ngati chinthu yoyipa chongati amachona munthu wina, aneba a dziko lina, what about munthu amene ali mdziko momwemo? Ichichi angochiphunzirabe, koma komanso chitiphunzisenso ife a Malawi kukhala bwino ndi anthu soti mawa lathu siliziwika. Ndi chinthu choti tachita nacho manyazi ngati dziko, chifukwa anapita kukayimirira ngati dziko la Malawi, ndipo kufika munthu kubwezedwa, munthu amene akakufuna akakhale nkhala pakati dziko ndikubwezedwa. Hayi, inu mu nthawi yanu panali zofoka zambiri, zolakwika zambiri, ndiye kuno musabwere. Zangotikhuza koma ngati ife Amalawi. Ndikufunseninso inu, mwina mungakhale ndi ganizo lina. Zimene zachitikazi zikugwirizana ndithu mukaziona, chifukwa kuno chisankho chathu chinayenda ndi mmodzi yemwe sitinamve kuti wafa chifukwa cha nkhani za chisankho. Zikugwirizana zimene zachitikazi? Eh, zikugwirizana, chifukwa chona kuti timanena zina kuti galimoto imene ikamapita kupompo sitingafunse passenger ayi, timangana driver. Ha? Olo angakhale zona kuti munthu amene amalakwisayo chinthuyo anali wakumbuyo kwako, koma ngati mtsogoleri unali iweyo, walakwisa umakhala iweyo. Ndipo Tili ndi mbiri, tili ndi history zimene zakhala zikuchitika mbuyomu. Chama 2024 mu anthu apite pansewu akapange ma demo, ayi, akhapira kuti ukanyamata azikwanje kamene kajako, kamene kaja kamene kangati kochepa, koma anthu akamaona anzathu amaona kuti kakhedwe kabwino. Chifukwa ngati munthu anakanika kuleresa anthu a mdziko mwake, iye ni president, ndikukanika kwakhazikitsa bata mdziko lake kuti anthu azipanga ma demo mwaufulu, asaduke zikwanje, ndipo mutakhala inuyo, kuti banja lanu mukuona kuti banja laneba ya munthu amangokangana daily, ndimene kuti ayi, zatilongosola za mbanja mwathu muno, azalongosola amene kapena azangopitiriza maphokoso ake. Ndisuti alakwisa aya Tanzania osana alakwise pa zinthu zanaziona, koma ife ngati Amalawi tachita manyazi. Ndithu, ndithu. Ku Kasungu kwa Wimbe, Mr Madera, mkhale ndi usiku wabwino. Zikomo kwambiri. Kupitirira kumva maganizo anzika kuti kodi zimene zatigwerazi mwazilandira bwanji. Tasala ndi about 20 minutes. Mwaswera bwanji? Taswera, maswera bwanji? Ayi, bambo anga, ndaswera. Zikomo basi. Tafika kuti madzulo ano? Mwafika kwanjonjaro kudetsa. Akingsile. Inde. Kodi kusowa mmabyala anjani? Aiya, basi nisati kubyala, apa papa amachulukano tsopano. Andipepesa kwambiri. Now perekani maganizo anu mu mphindi zanu ziwiri, nkhani imene mwayilandira bwanji? Ine ndimaona ngati kuti anthu tisangane makamaka kusandale, koma tione kuti kodi kumalawi kuno titaponya voti chidachitika ndi chani? Fani zimene akuyang'ana asa Commonwealth posankha amayang'ana zimenezo. Ifo koko zochitika zambiri zimachitika mbuyo mwasanaponye voti. Komano ndi aona nokuti voti yaponyedwa ndi pamene anthu apita kuchisokonezo, kufa anthu 700. Ndi anatenga munthu amene kwawo kunachitika masankho, zo zambiri zimachitika mbuyo mwere, koma kutachitika masankho, kodi after masankho Malawi kudaoneka chiyani? Zimenezo ndi zimene a Commonwealth anayang'ana, ndipo mbuyeza ukoko khanga lino abungwe la ku Tanzania iwo sanayang'ane zimene zayang'ana za mbuyo zimene kokonso zimachitika. Ndiye mwina amafuna ngati iwowa akapereke maganizo awo mmene iwo adavomerezera kuti masankho adenda choncho, osakhetsapo mwazi wa munthu ya. Lero a Commonwealth amang'ana zimenezo. Ndiye ifeyo kumalawi kuno timankhula zinthu zosemphana ndi mwene mutu ulili. Ifa mutu unena za akhale nkhalapakati wa kuthetsa maphokoso, osati nkhalapakati oti kodi koko zinthu zinkenda bwanji, koma after masankho kodi zinaenda no bwanji? Kodi titavota kumalawi kuno kunali maphokoso aliwonse? Anaona kuti masankho anayenda bwino Malawi. Nderi ino tsopano poti mkulu kumalawi amene anaonetsa kuti masankho atayenda bwino sanapange chilichonse, atengana ameneyo kuti akafotokozere kuti kodi atavota eyo adazipereka motani. Ndi zimenezo zimataka kafotokoza ukoko, ndipo bwezero ukoko khanga lino Atanzania awo iwo tsopano sanaganize bwino, ndiye kuti chimene akafuna choti iwo kwako zidzipitirabe zimene safuna sokambirana kulikonse. Ndiye kuti chiganizo adapanga kala Atanzania, ndeti awasiya Atanzania aweruzana okhaokha amene. Chabwino. Ndithudwa. Tathokoza, bwana Kingsley Kwanjonja kudetsa. Zikomo kwambiri. Zikomo. Kumva maganizo anzika ino amene anakatiyimirira ndi mtsogoleri wathu wakale wa dziko lino. Mwaswera bwanji? Ndaswera, maswera bwanji bwana? Ineyo ndaswera. Tafika kuti, bambo anga, madzulo ano? Kumulanje Limbuli. Kodi pa Limbuli apa mwadzala? Aya, ya, atazala pano, tikubwera pano mvula ndithu ayi kumenya patali patali. Chauta akule fete chebe. Ndithu abwana. Mtsogoleri wathu amene amatilamulira mzaka zambuyomu kubwezedwa, mwachilandira bwanji chimenechi ndi anzathu aku Tanzania? Atichitira ulemu ife? Ah, poyamba tayamikire kwambiri anzathu a dziko la Tanzania pomubweza mtsogoleri ameneyi kuti sakuyenera kukhala nawo pa dongosolo lokhazikitsa bata ndi mtendere. Chifukwa chonena kuti iye iwonso nthawi inanso ali pa utsogoleri wake amakanika kukhazikitsa bata kuti dziko likhale kuti lili bwinobwino. Mukhoza kuona kuti mu nthawi ya president ameneyo Lazarus Chakwera panali zambiri zimene sizimayenda bwino. Amasogoza anyamata azikwanje anali pena paliponse, iye ngati president usatengapo mbali, zimene zakumungoyang'anira, sanayankhulepo china chilichonse kufikizana mpaka tikunena pano. Ndiye munthu ngati ameneyo sangakhale munthu onena kuti angakasankhidwe kupita dziko lina kuti angakakhazikitse bata ni mtendere, nzosatheka. Kuonjezera pamenepo, dziko la Malawi so titaponya mavoti aja, sanavomereze kuti waluza. Zotsatira zake anapita ku khoti kukapanga kukatenga injunction kuti a MEC asarani asalengeze mavoti. Kusonyeza kuti munthu ameneyo si munthu de wamtendere. Ndipo akhoti anayankhula kuti yayi, ifeyo tikupereka mpata kwa a MEC kuti alengeze zotsatira za mavoti. Inuyo ngati mukuona kuti palizali sizinayende bwino, muzadandauleso after chani kulengezedwa. Ndipo taonapo a Jessie Kabwila kumayankhula zambirimbiri zonena kuti a tawina, hey, chani, zambirimbiri zokambakamba, so kuti zimene zija zimaonesa kuti zikufuna zikolezereso nkhondo ziko lino la Malawi, osati umene unali mtendere iyayi. Avapa tayamikire kwambiri ya dziko la Tanzania pomuonesa munthu ameneyo kuti si munthu wabwino. Ineyo sindingapite ndikakhazikise banja, ndikakhazikise bata ndi mtendere pamene zulo ndizana kunyumba kwanga ndimamenyana ndi akazanga, ndiye ndipite mnyumba mwa anthu ena aje kuti zikakhazikisa bata kuti basi musamamenyane chani chani, zana ndi zulo ine ndimamenyana ndi akazanga. Mukuona kuti zinthu zimenezo zikhoka kuti ineyo ndikukayankhula zolondola. Etwe ine kuona kwanga ndimaona choncho kuti akulu amenewa atengerepo phunziro, mwina atazakhalanso ndi kampando kena kake kupatula upresident umene anali nawo weti, azakhale ndi maganizo abwino angati munthu. Eto abwana. Kuli mbuli kumulanje, ndikumbuseni dzina lija. Gift Bernard Phiri. Mukhale ndi usiku wopambana bwana Phiri. Zikomo kwambiri. Pirira kumva maganizo a nzika. It's about 12, 18 minutes imene yatsala. Mwaswera bwanji? Taswera bwino bwana. Bambo anga nenda kufika tafika kuti. Uno Malingunde. Okay, ndiye mutalikirane ndi TV yo tizimvana pa phone pa itatsika volume, itsike volume, itsike volume. Thank you so much. Well, kumalingunde dzina lija. Maxfield Chapuma. Koda Chapuma, amene wa ku Tanzania awa atipumisa ife achita bwanji koma mmene muganizira? Awo pangola kuika kuti apanga ganizo limenelo. Chifukwa zinthuzo ndi mmene akumunwisa nonera kunali kuti iwo anadalira Chakwera kuti akhoza kukathandizira pa magawo amene achitika ku Tanzania. Ya ndeno kwathu kuno pakuti zinthu zambiri timakonda kuzigwiritsa mwina muchiro mu ndale ndale. Ndi pamene pakhala ngati kuti pakulakwika. Ya nde nanga si dziko lilonse limakhala ndi malamulo ake. Mwina bungwera kumene kulaona kuti ndi pazofunikira zimene achakwera ali nazo kusafunika kuti azimve zimene zozo. Koma ine maganizo anga analonera kuti adakalemekeza chimene akumunwisa atipanga cholinga chonena kuti mtendere kapena zinthu ziyende bwino mdziko lawo. Inde wawa. Ndithu ndithu. Yayi achapuma kulankhula kwanu kwakhala kufunikira kwambiri mpulogalamu ino kuti yayi mwalo zako chala ku Tanzania kuti akanalola kuti fumbi litsike pansi anthu akhale pa mtendere. Tithokoze umva maganizo anu mukhale ndi Zikomo kwambiri. Zikomo. Abene ndithu kupereka maganizo awo kuchoka Malingunde. Tafika kuti madzulo ano masula bwanji. Amene osadakufunike sadakonzeke masula bwanji. 1 2 2. Bwana masula bwanji. Yes. Muli pa TV yanu ikumveka phokoso kwambiri. Hello. Chabwino tikubwereza kuti mutakhala muli pano ndiye kuti TV yanu izi ine nzimba choncho zimakhala sizingamveke yayi. Mwasula bwanji? Zikuzade titole ena amene akonzeka. Mwasula bwanji? Ine ndaswera mwasula bwanji? Ndaswera tafika kuti madzulo ano. Ine Roy Sakoti kuno ku Balaka. Bwana Roy? Yes, kuno ku Balaka. Thank you. Ta atichitira atikonda kuma ku Tanzania ku. Ku Tanzania kutu agwira ntchito kwambiri. Bwana Roy ku Balaka musayambire pamenepo. Ine tu ndiyambire pamenepo chifukwa chonena kuti mwana akakhala mkalasi zotsatira zake zimaoneka kutha kwa teremu kuti ankakhala mkalasi muchapa choona. Yo Mr. Chakwera kubwezedwa kwawoko kapena kukatidwa kwawoko siyachilendo yayi. Mukuona choncho? A Commonwealth ndi amene analakwisa. Okay. A Commonwealth panayang'ane kuti kodi mkulu iyi analephera masankho kufika level iti. Okay. Munthu wakonza 30 pa 100. Ungakhale kuti ndidandalo madandala kuti mwina ndaberedwa kapena ndapanga chakuti ayi. Ndiye akanapita kumeneko ni munthu wenera onaka kuti amasukusana ndi Mutharika 50 50 55 55. Amene ndiye analira munthu kuti wavomereza kuti ineyo chabwino ndaluza. Amene ndiye analira kupita ngati kumeneko kukayimirira. Koma papa gapu imene ali pamenepa ndi munthu wonena kuti wokonza zero basi. Sakuyenera kupita akanenako chani akanenako chani. Palibe chanzeru chimene akanakanena kumene. Zine chiyambira chinaonekera pa press conference ija chero palibe chimene akatsikire kuti anzeru kumene. Ineyo sindikuona kuya chilendo kapena chodabwisa imene ku Tanzania zachitika ayi atigwirira ntchito pamenepo anatumiza munthu olapika. Zikomo kwambiri maganizo anga ndamenowo. Usiku wabwino bwana Roy kubalaka. Zikomo kwambiri. Zikomo. Chabwino. Mwasula bwanji? Bwana mwasula bwanji? Taswera, mwaswera bwanji? Ayi ndaswera lero ndiye mukumvekatu. Ndamveka bwino? Ndikudabwa kuti chachitika njani ku Mzuzuko. Zili bwino nanga kandi program yandisangalatsa ine. Kodi mukamayimba foni mmakhani mbali tu maichisale? Ayi, ilibe mbali koma zochitika mdziko timazitsata. Aku Tanzania awa zimene achitazi atilemekeza ifeyo ngati dziko? Atilemekeza. Chifukwa chani? Mbiri nimene imapangisa kunena kuti munthu uyo nayenso ayikhale ngatiso nayenso ukokoko anthu amaona zimene zimachitika. Ndene mbiri yonyansa imene nayo anali nayo mdziko muno ndimene yapangisa kuti kukoko anene kuti ayi. Oho. Sizinali bwino tu mdziko muno ayi. Amene maso ake amaona ayena amaona kuti zili bwino koma sizinali bwino. Ndipo sizinali pabwino ayi. Tinene moopa Mulungu sizinali pabwino ayi. Zinthu zinavutiratu. Kumayang'anira anthu kumakhapana muno amaona ndi anzathu akutali tu. Ife aini ake muno sitimaona ayi. Koma anzathu akutali amaona. Mwaona izi zopangisa manyazi tsopano zachitikazi. Anzathu anapangisa bwinobwino msonkhano wake wankhani ndi kunyamuka ulendo kupita kucha kukauzanso kuti ayi bwererani muli ndi mbiri iyi mudziwe kunena kuti dziko ilili lili m'manja mwa Mulungu osati m'manja mwa munthu ayi. Lili m'manja mwa Mulungu sili m'manja mwa munthu. Ndiye munthu akamapanga zake nayenso Mulungu kumwamba amatani amaona. Mafunika tisamale popanga zinthu chonchi zamanyazi. Ziko tilira atipangisa manyazi. Chabwino. Apo ndiyo. Ndayimira pomwepo. Basi muyimiredi pomwepo. Mukhale ndi usiku wabwino ku Mzuzu machisale. Kwambiri. Kupitirira kumva maganizo anzika about 12 minutes imene yatsala. Mwasula bwanji? Mwasula bwanji pa line apa? Well, uchuluka kutsatiranso pa Facebook. Diso langa likumasuzumirapo. Yeah, thank you so much. Tuone kuti tifikapo bwanji. Koma mwasula bwanji pa line apa? Ndaswera mwasula bwanji? Ayi ndaswera bwana. Zikomo kwambiri. Ine ndi Moses bambo anga ndi Amakawa. Tikudziweni kumene tafika madzulo ano. Ine ndi John Msosa. Bwana Msosa kuti? Ndili kuno kumtandire kwa Chikonika. Chamuntandire umu mutamva nkhani imene tikukambiranayi yakumvekerani bwanji pamene pa talemekezeka ngati dziko? Nkhani imene ifeyo ngati Malawi sitalemekezeki ngati dziko. Chimene chachitika pamenepa palowa ndale. Palowa ndale eti? Chifukwa president wokumawa adatsanzika wa president a dziko. Inde. Ndikuchoka ine andiyita ana Commonwealth. Sicholinga chawo cha president wopuma. Okay. Ndiye kuti sakadangochoka kupita ku Tanzania osatsanzika. Okay. Koma adatsanzika. Ndiye kuti ngakhale ma president akunjawo maiko 56 imene zimamvera. Anakhala pansi ndikuwumiza nkuona kuti president woti chimtume kumeneko ndi Chakwera. Okay. Ndiye kuti ma president onse anaona kuti mwa munthu uyu muli zinthu zingapo zimene akhoza kukathandiza kumeneko. Chabwino. Koma dziko lathu lino chifukwa chimagwiritsa ntchito ndale zolakwika. Mabungwe ena agwiritsa ntchito kabungwe ka ku Tanzania kuti achititse manyazi President Chakwera. Posadziwa kuti akudzichititsa manyazi okha. Chifukwa apa pambiri ya Malawi yaonongeka kukhala ngati ku Malawi tilibe a president anzeru. Chifukwa chachibwana chimene andale ena agwiritsa ntchito kabungwe ka ku Tanzania posalemekeza maganizo a maiko 56 amene anamuona Chakwera kuti akatumikire. Koti kuti ngakhale ma presidentiyo aonekanso kuti ngopanda nzeru sadaganize maiko 56 kumusankha Chakwera. Ndiye kuti kabungwe ka ku Tanzania ndi kamene kali nzeru zopambana ma president onsewo. Kotero kuti ineyo maganizo anga ndiwoti dziko la Malawi likhale ndi manyazi chifukwa cha chimene chachitikachi pogwiritsa ntchito ndale ena ndithu amene achitapo zimenezo. Noti sizili bwino, tili ndi manyazi. Tili manyazi chifukwa timene okhala anthu olemekezeka pa ntchito yayikulu imene Chakwera kadakagwira kumene kuja. Ndiye kuti dziko la Malawi lagwira ntchito yayikulu yokateteza kumene kuja, koma anthu ena kunoko chifukwa cha ndale kusakhwima nzeru akuona kuti ayi Chakwera sadachite bwino, zimene zakhala bwino kuti zikhale chonchi, ako sakuganiza kuti kuti anapita kumene kuja ndi ndani. Linapita kumene kuja ndi dziko limene dziko lapansi ma president 56 analemekeza Malawi kuti ndi amene akayimire, amene aja anayimira dziko la Malawi. Moti tonse Amalawi zipani zonse zimafunika tikhumudwe ndi zimene zachitika ku Tanzania, osati kuombera m'manja ayi. Moti amene akuombera m'manja ndi amene zikuzaona zoperewera. Amen. Yayi, inenso ndinene ameni. Bwana Msosa, bwanji mukhale ndi usiku wopambana. Ndinali funso koma ndikuopa kuti ndikufunseni zotheka. Ndipaka kundifunsa. Athokoza kwambiri. Kunoko ngati dziko la Malawi, ndikoyamba kumva kuti zimene zachitika. Maonekapo kuti mwina nkutheka ndzandale zimene zachitikazi. Kodi mukuganizirabe kuti bungwe la ku Malawi lili ndi kuthekera kulankhula ndi bungwe monga la m'mayiko ena? Zimatheka, zingathekete? Ndizotheka bungwe tu bungwe kuganizirana. Chifukwa cha zibwana zimene amachita amabungwe. Pamenepo ndimafuna ndimvesetse, ndiye ndathokoza kwambiri kuti mwathanso kutiwunikira madzulo ano. Zikomo kwambiri. Zikomo Bwana Msosa kumtani. Inenso usiku wabwino. Zikomo. Akupitirira kumva maganizo anzika, tipitirire kumva. Mwaswera bwanji? Naswera, mwaswera bwanji? Yayi bambo anga, ine ndaswera. Tikudziweni, nkofunika kwambiri. Tafika kuti? Ya, mufika mudzi mwa Mgubo ku boma la Dowa. Mwa Agogo? Boma la Dowa. Okay, kodi mudziwo ndi wa Agogo? Ayi, Mgubo. O, Mgubo, okay, namvetsetsa kwambiri. Sure. Kudowa ku chachitikachi anzathu aku Tanzania mukuchiunika bwanji? Atichitira chokoma kapena talakwa pati ifeyo ngati dziko kuti tilandire zotereze? Ah, ngati dziko maganizo anga ineyo atilakwira, chifukwa tikati tionetsetse kuchititsidwa manyazi kwa Chakwera. Chakwera kuchoka ku Malawi kupita ku Tanzania ndekuti wanyamula flag ya Malawi. Ndipo kuchititsidwa manyazi kwa iyeyo ndekuti tonsefe ngati dziko talephera, tachititsidwa manyazi. Komanso chimene ndimafani ngopereka ku maganizo aina yonena kuti zimene adachita Chakwera mmene masankho adathira kunoko adatha mwamtendere kwambiri, komanso chimene ungadziwa anthu nchonena kuti anali ndi mphamvu komanso nkuthekera kogwiritsira ntchito udindo wakeyo kuti iye asachokepo, koma iyeyo adalolera kuti maganizo a Malawi amene apambane, osati zofuna za iyeyo ngati president zikwaniritsidwe. Tikumbukirenso ndi mmene ma pressing anachitika a MCP ngati chipani paokha so malola kuti masankho iwo anani aluza, koma iyeyo ngati mtsogoleri komanso president wa dziko la Malawi zimene adayankhula pa platform anena kuti ine navomereza kuti nagonja, Peter Mutharika watani wapambana. Koma tikaona ngati chipani a Jessie Kabwila, Chimwendo amapangitsa ma press conference wanena kuti iwo MCP yawina, DPP sidawina, koma iyeyo ngati president payekha individual adanena kuti ine nalephera, Peter Mutharika numpatsa ulemu kuti watani kodi wawina. Ndipo zinthu zimenezo zimene kunjako odawaona kuti iye uja ndi munthu wofunikira komanso ndi munthu wodzichepetsa, nchifukwa chake amukhulupirira. Kupanga malamulo yoononga yopangitsa onse opikisana nawo kuti osayimire. Zimene Chakwera kuno akadatani kodi akadakwanitsa, koma Chakwera chifukwa cha umunthu komanso konda dziko lake kuti anthu osavulazane, osachite mademo, adaona kuti ine nalephera, Peter Mutharika mpando atenge. Maganizo anga alionena kuti dziko ifeyo tachititsa manyazi, sodakhoza mabungwe ukoko, chifukwa chimene chimachitika ngakhale munthu yomuona kuti sadalephere, analephera utsogoleri, koma ukadamvera kuti kodi akabwera nkutipatsa upangiri apanga motani. Maganizo anga atuna amene. Zikomo kwambiri, bye bye. Tathokoza, mukhale ndi usiku wabwino kudowa. Zikomo, bye. Zikomo. Kupitira kumva maganizo anzika ambiri akuti ayi, pali maganizo osiyanasiyana pamodzi pano. Timve maganizo anu. Commonwealth ili apo, bungwe la ku Tanzania lili apo, mtsogoleri wathu opuma wakale nkunena kuti asakhale nawo. Zakumvekerani bwanji? Mwaswera bwanji madzulo ano? Taswera, kaili mwaswera mkanku? Ayi, ndaswera, komano tikudziweni choyamba. Ine ndipita Jafet, ndikuyimbira kuno kumtandire. Bwana Jafet, muli ndi floor tsopano, yankhula mpone maganizo anu pa zimene zachitikazi. Ine maganizo anga ndi a straightforward. Likhale phunziro lalikulu kwa atsogoleri athu kuti zimene amachita a MCP kumalekerera anthu akukhapidwa ndi anyamata azikwanje zijazo sizimathera kunkuno ku Malawi. Zimene zijazo ndithu zimafika maiko ambirimbiri. Ndiye kunali kosamveka ndi kosafika kuti mwina mafunso kwali kuti anasankha bwanji kuti iye apite kumene kuti akakhazikitse bata sejo mdziko mwake munali chisokonezo, iye amangoyang'anira. Ndiye kuongolezako asanene kuti chapanga manyazi ndifa Malawi, wachita manyazi yekha Chakwerayo ndi MCP yake. Pazimene amachita iwo sanalakwise mpaulo pomwe, samayenera kuti akakhazikitse bata. Kwina wake anayimba foni apa amveka chitsanzo kuti kodi ine mbanja mwanga ndikukhala kumenyana ndi akazi anga, ndiye ndingakaletse ndewu ya mbanja mwa anzanga bwanji? Mposamveka ulo pang'ono pamenepopo. Zimene amachita zija zoyipa zikuabwererabe anthu oyipa kwambiri amene. Tsopano inu kuntandire kuntsiriza iti? Kuntandire. So kuntandire konko kwabwera maganizo kuti zikuoneka ngati nzandale. Inuyo zimene simugwirizana nazo? Ah, isi zandale ngakhale pang'ono. Zimene akunena akulu amene ngabodza, zankhala kuti iwowo ndi president wawo amene ali pa mtima pawawo waja. Palipo ndale ene aliwonse, koma kuti mwinake palibeli amene anatsata anthu amene amasankhayo kuti achakwera apitewo, mwina ndale ikuzokhala imeneyo tsopano. Sanasankhe moyenera Chakwera, samene kuti asankhidwe kuti apite nawo akakhazikitse mtendere pamene ankalekera anyamata azikwanja akumakhapa anthu osalapo osalankhulapo kanthu, president wanje amene. Chabwino. Ndithu ndiye munthu wankulu, maganizo anga ndi amene sanalakwitse, ndipo ife ndifosangalala kuti zoyipa zimene ankachita MCP ndi Chakwerayo apa zikupherezera tsopano, ndipo sizinati zambiri zichitika. Mukhale ndi usiku wabwino. Zikomo kwambiri. Zikomo. Kupitira kumva maganizo anzika. Kalista Kamwendo pamakina apa akundiuza kuti achimwene mwasala ndi 3 minutes, ndi titenga anthu atatu olankhula mwachangu. Mwaswera bwanji? Maswera, inu maswera bwanji? Ayi, ndaswera bambo anga. Kodi ndikuti tafika? Ineyo nkhani iyi imene ndayionera ine, Inde. anthu akuyitengera ndale. Ah, oh, chabwino. Eya, akuyitengera ndale, osati nkhani ngati pachilungamo chake, chifukwa tikanena za masankho, akukamba ngati za masankho kumene ku Tanzania anapitako, ama chisankho sichinayende bwino, kunali mapokoso. Ya anthu a Commonwealth anaonanso mene chisankho chinayendera kuno, chifukwa amayang'ana maiko ndi maiko. Anaona chisankho mene chinayendera kuno kuti kuita sabata ndi mtendere, chatha bwinobwino. Chakwera analolera bwinobwino pamene kusankho anthu aku Tanzania amene aonera kabuko kenako kabuko kenako kagwiritsidwa ntchito mwina ndi anthu ena andale amene afuna kuti ku Tanzania kukhalidwe chipolowe, chisankho chawo chisaoneke chabwino iyani. Koma osati zimene akuyankhula enawo zomwe kuti Chakwerayo wachita manyazi ndi MCP yakewo. Iye itachita manyazi dziko lonse la Malawi, mwina aliyense, chifukwa kwa Chakwera pamene amanyamuka kuno ku Malawi amapita uko adalira president wathu apita Mutharika. A president andiyitana uku a Commonwealth kuti ndipite uku ndikapangiza kuza kuti, ndipo a president avomera, apita Mutharika, pitani uko. Ndiye ngati apita uko, apita mdzina la ndani? Sapita dzina la president a Mutharika. Sanapite dzina la okha mu achakwere yayi, koma achakwere adakakha kuti iwo apita pa dzina la iwo okha unoti ine ndikupita ku Tanzania pa ine ndekha, ndifuna ndikapange zakuti zakuti, ndakakhala zoti ni zachakwera ni chipani chawo. Koma zinali za dziko, dziko la Malawi. Nupemphaso kwa president apita Mutharika ndikupita ku Tanzania. Pitani chifukwa kwa apita Mutharika naye ndi mphamvu kwakaniza achakwera kuti iwe musapite kumeneko. Okay. Tidula ngati dziko adakadula iwo apita Mutharika ali ndi mphamvu ngati apresident adakaletsa achakwera chasadakapita. Okay. Koma anthu ena akungotengera zandale. Chabwino. Yayi, ndithokoze koma ndikuti paja kumeneko. Uno ndi kukasungu. Kukasungu. Yeah. Mukhale ndi usiku wopambana bambo anga. Zikomo kwambiri. Zikomo. Tasala ndi anthu awiri olankhula mofulumirirapo. Takulandirani. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji. Bambo anga ndaswera. Zikomo. Mulola tikudziweni. Ine Amphandu. Bwana Mphandu? Yes. Talemekezeka kwambiri. Tsopano zachitikazi zakupezani motani maganizo mwanu? Chikuyenda mmutu mwanu ndi chani? Ineyo tu chimene chikuyenda mmutu mwanga ndi chakuti ndikudandaula malingana ndi mmene dziko lathu la Malawi limayendera. Okay. Ya, Bwana Mphandu, tikumvetsera. Hello? Ya, we are still tikumvetsera ndithu. Hello. Hello? Yes, bwana. Pitirizani ndithu maganizo anu. Inu muno mwafirika muli maiko okwana 54. Okay. Maiko osewa muli ma president. Yes. Koma pa ma president osewa asankha achakwera. Kutanthauza onena kuti anthu amene amasankhawo suti anthu amene amasankhawo kutanthauza onena kuti nawonso ali ndi nzeru. Okay. Pa president osewo 54 achakwera anzeru komanso asananyamuke anayimbira bwana professor. Okay. Kutanthauza onena kuti anthuwa amagwirizana komanso chakwera munthu wanzeru. Okay. Unakakhala unena kuti mmene amalumikizana ndi apita Mutharika kuti achakwera alibe nzeru bwezi pompopompo anakauza kuti iye musapite koma analoleza kune kuti apite kuti akazimikire mukhalenso bata ngati mmene zinakhalira kuno kwathu. Okay. Tsono izizi zomangolankhula kuti mwakuti mwakuti chifukwa chake tikangokhala mmodzimodzi chimodzimodzi osamatukuka iyayi nkhani yake makhala ngati mmene. Chabwino. Ine maganizo anga ndi amenewo bwana. Inetu bwana Mphandu ndikufuna ndikuthokozeni kuti munanonso mwayikapo maganizo anu ndi maganiza kuti mukhale omalizira koma titolene fa mwayankhula mwachidule kwambiri. Ayi, ndathokoza mukhalenso ndi madzulo opambana. Ndathokoza madzulo opambananso. Zikomo. Amenewo ndithu ndi bwana Mphandu. Bwanji timalize ndi awa ngati angalankhule m'maseconds. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwanji? Ayi, ndaswera. Ndikuti kumeneko? Kunotu ndikundilande. Kundilande Blantyre? Basi ndiyotsekani program. Ndine Christopher Jonathan Nyoni. Bwana Nyoni, inu tsekani program inoyo ili m'manja mwanu. Maganizo anga ndoti si zimene monga mwene aona kuti si zimene akunena anthu enawo iyayi. Si za ndale izi iyayi. Oho. Izi ndi za straightforward. Chabwino wa Commonwealth wasankha kuti apite ku Tanzania. Anthu aku Tanzania wokha akananso akana achakwera afotokoza zifukwa zakuti dziko lano Malawi simunaliyendetse bwino ngakhale osokanikira anthu amatemedwa masana mukumva simadzudzulapo. Nge anthu asanene kuti iyayi zikuti andale makuti makuti siza ndale kusiza kuno iyayi. Azungu a Commonwealth anasankha achakwera. Koma tsono ku Tanzania ndi kumene akana. Si Amalawi, si ife Amalawi takana iyayi. Ndithu abwana wanga. Bwana Nyoni, inu mwatseka programu ndipo tikuthokozeni mwanena kuti Commonwealth inangosankha. Akana ndi anthu aku Tanzania usati aku Malawi. Tanzania si Malawi iyayi. Club Junta, building better Africa. Nena kena kalikose basi. Moses Magawa ndi dzina langa timafuna tilikambirane fa zimakhudza dziko chifukwa kumene kwakadaka